Inkasukulu, ekia. Inkasukulu, ekia. Inkasukulu, ekia. Conte initiatique Congo. Le chien et le chat sauvage. Le chien et le chat sauvage. En ce temps-là, le chien sauvage et le chat sauvage s'entendaient à merveille. « Eh, maître chien !» compère chien répondit. « Me voici, mon cher. Aujourd'hui, n'est-ce pas, mon cher, nous mourrons de faim. Parcours maintenant les villages. Mets-toi à la recherche de tout homme qui prépare une soupe aux arachides. Prends-en 6 portions. Durant ce temps-là, j'irai dans la forêt à proximité des habitations. J'y attraperai 6 poules. Alors, nous aurons suffisamment de quoi manger. » Bonne affaire, approuva compère chien. Ils se séparèrent quand, sur son chemin, compère chien rencontrait un homme qui préparait sa soupe. Il lui montrait les dents, et tandis que l'homme s'enfuyait, il s'installait à sa place et s'éclipsait avec sa soupe. Compère chien renouvela le coup 6 fois. De son côté, le chat égorgea 6 poules. Ils se partagèrent le butin. Le chien et le chat eurent chacun 3 portions de soupe et 3 poules. Tous deux apprêtèrent leur repas dans leur propre marmite. Il était en train de chauffer, sans être encore cuit. Le chien, en léchant le feu ardent, se brûla la langue. Il poussa un cri. « Lait !» Le chat le railla. « Ce n'est pas encore cuit et déjà tu voudrais manger, toi, vraiment. Goûte donc, là où moi j'ai goûté mon vieux. » Quand les aliments furent cuits à point, ils les retirèrent du feu et se mirent à manger. Compère chien avala 2 poules, il lui en resta 1. Maître chat dévora également 1 poule, mais il lui en restait 2. Ils allèrent garder le relief dans leur case. Puis, ils partirent danser. Ils parvinrent au village où l'on dansa au son du grand tambour. Quand il eut dansé tout un temps, compère chien eut soif. Il voulut tremper le chat. « Eh, maître chat, au revoir. Je vais boire dans cette case-là, car une soif ardente me brûle les entrailles. Je vais boire de l'eau. »« Bois, mon cher, l'eau que j'ai apportée, moi. »« Non, je ne veux que celle de là-bas. »« Bon, qu'à cela ne tienne, mon vieux, vas-y alors. » Compère chien prit en toute hâte le chemin du village, parvint au seuil de la case, ouvrit la porte et se saisit des 2 poules laissées par le chat. Il en mangea 1 et une partie de l'autre. Le morceau restant, il ne le mangea point. Il sortit, ferma la case et retourna danser. « Tu es resté longtemps absent, hein? Qu'as-tu donc fait? » « Nous avons eu une longue conversation avec la femme de Manchala. Ce n'est rien, mais bon. » Et la danse recommença. L'on dansa, dansa, dansa. Le tambour enfin s'arrêta. Alors, ils s'en allèrent. Arrivés chez eux, ils se dirent « Prenons notre nourriture et mangeons. » En prenant sa marmite, Maître chat s'aperçut qu'il manquait 1 poule et un morceau de l'autre. « Comment ?» Compère chien, s'écria-t-il avec stupéfaction. « Il me manque 1 poule et un morceau. Qui donc est venu me le voler? »« Je l'ignore, repartit le chien. J'ai gardé mon morceau, le voici. »« Ce n'est rien, poursuivit le chat. Je mangerai au moins le morceau qui me reste. » Le repas achevé, ils s'en furent couchés. Le lendemain matin, compère chien partit à la soupe et maître chat aux poules. Et quand ils furent de retour,
Ils apprêtèrent le butin, en consommèrent une partie et laissèrent l'autre. Puis, on s'en fut danser. Et de nouveau, compère Chien se déclara en proie à une soif ardente. « Mon vieux chat, clama-t-il, je veux boire de l'eau dans cette maison. » Le chat laissa faire, et tandis que le chien s'en allait, il pensa, « Demain, j'apporterai un fétiche. » Et là encore, compère Chien dévora la pitance de maître chat, puis courut le rejoindre. Ils dansèrent aussi longtemps qu'on joua du tambour, puis ils regagnèrent leur pénate. En ouvrant la porte, ils se dirent « Mangeons, car avec ce tambour, nous avons tellement dansé que notre estomac est vide. » Une fois de plus, le chat constata que dans sa marmite, il ne lui restait plus qu'un tout petit morceau de viande. « Comment, compère Chien? C'est la même histoire qu'hier, il me manque de la viande. » « Tiens, s'exclama compère Chien, chez moi, tout y est. »« Tant pis, ajouta le chat, repas couché. » Le lendemain matin, on se sépara, compère Chien s'enfuit à la soupe et le maître chat aux poules. Cette fois, maître chat prit un fétiche avec lui, un tout petit fétiche, un Nkondi. Il arriva le premier au village, ouvrit la case et après avoir caché le petit Nkondi sous les fagots, sortit de la hutte et s'assit sur la cour. Il ne tarda pas à voir venir compère Chien à l'autre bout du village. On se partagea le butin, on le prépara et quand on l'eut retiré du feu, on en mangea une partie, l'autre on la conserva. « Allons, va devant, compère Chien, je fermerai la maison. » Compère Chien sortit. Le chat donna ses instructions à son Nkondi. « Reste ici. Quand tu verras quelqu'un ouvrir la case, s'il mange la viande, terrifie-le. »« Oui, père, répondit le Nkondi. » Et le chat partit, l'on dansa, dansa, dansa. Compère Chien prétexta encore que la soif le brûlait. « Je vais boire de l'eau. »« Ce n'est rien, mon cher, souffla le chat. » Compère Chien pressa le pas, ouvrit la maison. Comme il s'apprêtait à saisir la marmite de maître chat, le Nkondi parla. « Comment? Qui s'en prend à la viande de maître chat? Ah, c'est toi le voleur !» En entendant cette voix, le chien se mit à fouiller toute la case, puis, de peur, il cria en injuriant. « Qui est là avec sa mère? »« Toi-même avec ta mère, » riposta le Nkondi. À ces mots, compère Chien engloutit toute la viande de maître chat, avala toute la soupe, puis, à la course, retourna à la danse. Il ne restait plus le moindre petit morceau. Quand on eut assez dansé et que le tambour eut cessé, ils retournèrent dans leur village. Ils ouvrirent la porte et pénétrèrent dans la case. Comme ils se disposaient à prendre la nourriture, le Nkondi raconta l'histoire à maître chat. « Eh père, c'est compère Chien le voleur. Il a pris la viande, alors je l'ai gourmandé, il s'est mis en colère. Il a voulu me frapper, mais comme il ne me trouvait pas, il m'a injurié, puis il s'est enfui en emportant la viande. » En entendant cela, le chat fut irrité. « Ces choses qui disparaissaient dans la maison, c'est toi le vaurien qui les volait. » Compère Chien répliqua en ces termes craintifs. « Calme-toi, mon cher chat. Ce n'est pas moi qui les ai volés, tes choses. C'est ton fétiche qui les a mangées. » Mais le chat ne le crut pas. Sa colère n'en fut qu'accrue. Ils en vinrent aux mains et ce fut un pugilat en règle. Personne d'ailleurs pour les séparer. Quand ils se furent séparés d'eux-mêmes, ils firent ce serment. « Toi, compère Chien, tu n'es qu'un voleur. Va-t'en manger ailleurs et je ne puis plus me promener avec toi. » « Qu'à cela ne tienne, répliqua le chien, nous nous séparerons. » Ils se séparèrent. « J'irai demeurer au village, poursuivit le chien. Et moi je resterai dans la forêt, déclara le chat sauvage. Depuis ce jour-là,
où ils s'étaient disputés, les deux se sont séparés. Compère chien demeura au village, maître chat gagna la forêt avec son fétiche. Ingeta, ibobo, ibobo. Mwisi Kongo kawili na mwisi yuda yoko. Bizi totuka mungu.